Au mois d'août 1852, Victor Hugo, qui depuis décembre 51 résidait à Bruxelles, s'installe à Jersey. Sur la côte sud, au lieu dit la Grève d'Azette, il fit l'achat d'une maison qu'il baptisa Marine Terrasse et que voici dans son état actuel. C'est là qu'il acheva les contemplations. Elle ne correspond plus tout à fait à la description que nous pouvons lire dans la préface de William Shakespeare. La maison, qui avait une terrasse pour toit, était rectiligne, correcte, carrée, badigeonnée de frais, toute blanche. C'était du méthodisme bâti. Rien n'est glacial comme cette blancheur anglaise. À la maison était attenant un jardin d'un quart d'arpent, en plan incliné, entouré de murailles, coupé de degrés de granit et de parapets, sans arbres, nu, où l'on voyait plus de pierres que de feuilles. À gauche, on voyait le Dic. Le Dic était une file de grands troncs d'arbres adossés à un mur, plantés debout dans le sable, desséchés, décharnés, avec des nœuds, des ankyloses et des rotules, qui semblaient une rangée de tibias. À droite, le fameux rocher des proscrits. Il regarde l'ouest, c'est-à-dire la direction opposée à la côte française, vers laquelle se tourne Hugo sur cette photographie prise par son fils. Mais sa condition d'exilé ne l'empêche pas de goûter le charme de son nouveau séjour. Il écrit à l'un de ses amis de Bruxelles, le poète André van Hasselt. « Si vous étiez ici, quel beau vers vous feriez. Les vers sortent en quelque sorte d'eux-mêmes de cette splendide nature. » Et, dans les jours qui suivent, à d'autres correspondants, « Nous sommes ici dans un ravissant pays. Tout y est beau et charmant. On passe d'un bois à un groupe de rochers, d'un jardin à un écueil, d'une prairie à la mer. S'il y avait de beaux exils, Jersey serait un exil charmant. C'est le sauvage et le riant mariés au beau milieu de la mer, dans un lieu de verdure de 8 lieues carrées. Je vous écris du bord de cette admirable mer qui est en ce moment d'un calme plat, qui demain sera en colère et brisera tout, et qui ressemble au peuple. Je regarde ce miroir qui est comme de l'huile, et cette eau plate deviendra tempête, écume et furie. Le 17 mars 1853, à Louise Collet, dédicataire du poème « Pasteurs et troupeaux ». Autrefois, j'avais Paris sous ma fenêtre. Maintenant, j'ai l'océan. Les deux bruits se ressemblent et les deux grandeurs aussi. Les premières fleurs se montrent parmi les quelques brins d'herbe que j'appelle mon jardin. De temps en temps, je vois, de ma table où je vous écris, un bel oiseau blanc jouer dans l'écume des vagues, ou traverser l'azur ou la lumière. Et il me semble que c'est votre poésie qui passe. Dans les châtiments, nous trouvons Jersey célébré à plusieurs reprises, non plus sous son aspect riant et idyllique, mais sauvage et terrible, qui est celui de la côte nord de l'île, découpée d'une multitude de criques et de promontoires escarpés. J'aime ta mouette, ô mer profonde, qui secoue en perles ton onde sur son aile aux fauves couleurs, plonge dans les lames géantes et sort de ses gueules béantes comme l'âme sort des douleurs. J'aime la roche solennelle, d'où j'entends la plainte éternelle sans trêve comme le remords toujours renaissant dans les ombres. Des vagues sur les écueils sombres, des mères sur leurs enfants morts. Le séjour à Jersey n'a pas à vrai dire renouvelé l'inspiration de Victor Hugo, puisque l'océan, depuis son voyage de 1836 en Bretagne, comptait parmi ses thèmes familiers. Mais la présence de l'élément marin a contribué à diriger sa rêverie dans deux directions précises. Elle a privilégié deux motifs poétiques, dont l'un appartient au monde des idées, l'autre des formes. Le premier, donc, est l'idée de la vie universelle, dont la mer nous offre l'image à la fois la plus élémentaire et la plus évidente. Hugo la personnifie, s'adresse à elle comme à un être vivant. Mais ce n'est pas un procédé de rhétorique. Le va-et-vient des vagues est pour lui comme le pouls et la respiration de l'univers. Le second, c'est l'amour du bizarre. Le littoral de Jersey est jalonné de rochers étranges, de grottes, de gouffres, de goulets, que Hugo a souvent visités comme le font aujourd'hui les touristes.
mais ces beautés naturelles n'ont pas retenu son attention de dessinateur. Il s'intéresse de préférence aux ruines. L'ogive du château de Grenay, encore debout, à la pointe nord-ouest de l'île, et les restes de l'Ermitage sur le roc d'Elizabeth Castle, en face de Marine Terrace. Toutefois, bien qu'elle ne l'ait pas directement inspirée, les silhouettes tourmentées, parfois cocasses de ces rochers, évoquent de vieux bourgs en ruine, motif privilégié de Hugo durant toute sa vie. Chaque poème des Contemplations est non seulement daté, mais localisé. Cette localisation, même si sa raison d'être reste souvent obscure, même si elle est mensongère, nous invite néanmoins à visiter les paysages qui ont inspiré Hugo. Au bas du poème Pasteurs et troupeaux, nous lisons « Grouville, 1855 ». Grouville est une paroisse située à l'est, près d'une baie du même nom, au sud du fort de Montorgueil, qui semble bien devoir être identifié avec le pâtre promontoire du poème. Quant au vallon, c'est probablement la Queen's Valley qui n'a rien perdu de sa fraîcheur agreste. Le vallon où je vais tous les jours est charmant. Serein, abandonné, seul sous le firmament, plein de ronces en fleurs, c'est un sourire triste. Il vous fait oublier que quelque chose existe. Et sans le bruit des champs remplis de travailleurs, on ne saurait plus là si quelqu'un vit ailleurs. Là, l'ombre fait l'amour. L'idylle naturelle rit. Le bouvreuil avec le verdier s'y querelle. Et la fauvette y met de travers son bonnet. C'est tantôt l'aubépine et tantôt le genêt. De noirs granits bourrus, puis des mousses riantes. Car Dieu fait un poème avec des variantes. Comme le vieil Homère, il rabâche parfois, mais c'est avec les fleurs, les monts, l'onde et les bois. Une petite mare est là, rit dans sa face, prenant des airs de flot pour la fourmi qui passe. Ironie étalée au milieu du gazon, qu'ignore l'océan grondant à l'horizon. J'y rencontre parfois sur la roche hideuse. Mais aujourd'hui, plus de petites bergères. Le gros bétail a remplacé ces moutons, dont la toison, pareille à des flocons d'écume, inspirait la comparaison développée dans la seconde partie. Je passe. Enfants, troupeaux s'effacent dans la brume. Le crépuscule étend sur les longs sillons gris des ailes de fantômes et de chauves-souris. J'entends encore au loin dans la plaine ouvrière chanter derrière moi la douce chevrière. Et là-bas, devant moi, le vieux gardien pensif de l'écume, du flot, de l'algue, du récif et des vagues sans trêve et sans fin remuées, le pâtre promontoire au chapeau de nuée, s'accoud des rêves au bruit de tous les infinis. Et dans l'ascension des nuages bénis, regarde se lever la lune triomphale. Pendant que l'ombre tremble et que l'âpre rafale disperse à tous les vents avec son souffle amer la laine des moutons sinistres de la mer. Le paysage et la description semblent congrués, sauf sur ce point important que le manuscrit porte La Corbière, 17 décembre 1854. Mais le paysage de la Corbière est aride et rocheux. Aucune vallée à proximité, et le promontoire, tourné vers l'Occident, ne pourrait regarder la lune se lever. Autre poème, strictement localisé, mais cette fois-ci le mensonge est flagrant. J'ai cueilli cette fleur pour toi sur la colline. Dans l'âpre escarpement qui sur le flot s'incline, que l'aigle connaît seul et peut seul approcher, paisible est le croisset aux fentes du rocher. Île de Sercq, août 1855. Or, l'île de Sercq n'avait pas encore été visitée par Hugo quand il écrivit ces vers,
le mois même de son installation à Jersey, en août 1852, comme en témoigne le manuscrit. J'ai cueilli cette fleur pour toi, ma bien-aimée. Elle est pâle et n'a pas de corolle embaumée. Sa racine n'a pris sur la crête des monts que la mère senteur des glauques goémons. Moi, j'ai dit, pauvre fleur, du haut de cette cime, tu devais t'en aller dans cet immense abîme où l'algue et le nuage et les voiles s'en vont. Va mourir sur un cœur, abîme plus profond. Fane-toi sur ce sein en qui palpite un monde. Le ciel qui te créa pour t'effeuiller dans l'onde te fit pour l'océan. Je te donne à l'amour. Le vent mêlait les flots. Il ne restait du jour qu'une vague lueur lentement effacée. Oh, comme j'étais triste au fond de ma pensée, tandis que je songeais, et que le gouffre noir m'entrait dans l'âme avec tous les frissons du soir. Autre lieu souvent cité, les cimetières. Celui, par exemple, de Saint-Jean, qui a inspiré « Pleure dans la nuit ». Je suis l'être incliné qui jette ce qu'il pense, qui demande à la nuit le secret du silence, dont la brume emplit l'œil. Dans une ombre sans fond, mes paroles descendent, et les choses sur qui tombent mes strophes rendent le son creux du cercueil. En ces années 50-55, l'idée de la mort obsède Hugo. C'est la période la plus sombre de sa vie. Il met la dernière main au poème consacré au souvenir de sa fille Léopoldine. Il est préoccupé par le problème de l'au-delà. Il interroge la table tournante au pied de laquelle est attaché un crayon. Elle répond en latin. Mens inter florem et bestiam. L'esprit entre la fleur et la bête. Somme, aurore et dolor. Ce seront les titres de 2 poèmes du livre 6. Cette floraison de pierres nues, éparses dans l'herbe, au pied de l'église, exprime non seulement l'égalité devant la mort, mais certaines idées chères à Hugo et que développe notamment le poème de Pleure dans la nuit. L'idée sur laquelle nous reviendrons, que la pierre est la réincarnation du méchant, son bagne, son enfer. Celle aussi que le corps, rendu à la nature, fait vivre celle-ci, et que tout est cycle, échange, interpénétration, du ver de terre à l'étoile, du caillou à Dieu, dont les dernières strophes proclament l'existence. Ne doutons pas, croyons, emplissons l'étendue de notre confiance. Humble, ailée, éperdue, soyons l'immense oui. Que notre cécité ne soit pas un obstacle. À la création, donnons ce grand spectacle d'un aveugle ébloui. Car je vous le redis, votre oreille étendue, non est un précipice, ô vivant, rien ne dure. La chair est au corbeau. La vie autour de vous croule comme un vieux cloître, et l'herbe est formidable, et l'on y voit moins croître de fleurs que de tombeaux. Tombeaux aussi sont les dolmens, recouverts primitivement d'un tumulus. Mais Hugo voit en eux des autels destinés aux sacrifices sanglants. Et leur figure évoque encore, plus ou moins consciemment pour lui, celle de la table ou de ce pont jeté entre le monde visible et Dieu, dont parle le premier poème du livre 6, et qui est la prière. Ils sont parfois entourés d'un cromlech ou précédés d'une allée dont la figure évoque celle des constellations sur la voûte céleste. Comme il est dit dans les Mages, le noir cromlech épars dans l'herbe est sur le mont silencieux. L'archipel est sur l'eau superbe, les Pléiades sont dans les cieux. Et, dans l'œuvre de Hugo, que ce soit dans ses poèmes ou dans ses dessins, le thème de l'astre se développe parallèlement à celui de la pierre. Hélas, tout est sépulcre. On en sort, on y tombe. La nuit est la muraille immense de la tombe. Les astres dont lui la clarté, Orion, Sirius, Mars, Jupiter, Mercure, sont les cailloux qu'on voit dans ta tranchée obscure. Ô sombre fosse, éternité. Quant à ce dolmen-ci, le dolmen du Faldouet,
il a inspiré le poème Nomen, Numen, Lumen. Minuit au dolmen du Fallouette, mars 1855. Quand il eut terminé, quand les soleils épars, éblouis du chaos montant de toutes parts, se furent tous rangés à leur place profonde, il sentit le besoin de se nommer au monde. Et l'être formidable et serein se leva. Il se dressa sur l'ombre et cria « Jéhovah !» Et dans l'immensité, ces 7 lettres tombèrent. Et ce sont dans les cieux que nos yeux réverbèrent, au-dessus de nos fronts tremblants sous leurs rayons, les 7 astres géants du noir septentrion. L'importance que revêtent les monuments mégalithiques aux yeux de Hugo s'explique non seulement par leur forme, leur figure, mais leur matière même, qui est celle de la pierre, et de la pierre entre toutes privilégiée, puisque plus dure, plus riche, plus complexe, à la fois inaltérable et vivante par le lichen qui la recouvre comme une peau, le granit. Il représente le degré le plus bas dans l'échelle des êtres, comme nous le dit la bouche d'Ombre. L'homme en songeant descend au gouffre universel. J'errais près du dolmen qui domine Roselle, à l'endroit où le cap se prolonge en presqu'île. Ce dolmen est situé au nord-est de Jersey, dans un site qui a gardé son caractère sauvage, le voici dessiné par Hugo. Tout comme toi gémit ou chante comme moi. Tout parle. Et maintenant, homme, sais-tu pourquoi tout parle? Écoute bien, c'est que vents, ondes, flammes, arbres, roseaux, rochers, tout vit. Tout est plein d'âme. On peut ne pas croire à la métempsychose, mais sur le sol de l'île où terre et mer s'affrontent et se mêlent, l'idée la plus folle s'impose avec une sorte d'évidence. Pierres, animaux et végétaux confondent et marient leurs formes au point qu'on a peine à les distinguer. L'on songe à ces dessins des albums de Hugo, où végétaux et profils humains combinent leurs lignes et leurs méandres. Les légendes qui accompagnent ces dessins affirment la philosophie animiste de l'auteur. L'esprit du bois regardé par-dessus le mur. Dedans d'un arbre, désespoir de la matière, Tristiciar et Rome. L'eau, marine ou terrestre, semble vivre et animer tout de sa respiration, symbole au moins de cette course des êtres à l'unité et de leur accession finale à la lumière. Et tout, bête, arbre et roche, étant vivant sur terre, tout est monstre, excepté l'homme, esprit solitaire. L'âme que sa noirceur chasse du firmament descend dans les degrés divers du châtiment selon que plus ou moins d'obscurité la gagne. L'homme en est la prison, la bête en est le bagne, l'arbre en est le cachot, la pierre en est l'enfer. Le ciel d'en haut, le seul qui soit splendide et clair, la suit des yeux dans l'ombre et lui jetant l'aurore, tâche en la regardant de la tirer encore. Ô chute dans la bête à travers les barreaux de l'instinct obstruant de pâles soupiraux, ayant encore la voile, l'essor et la prunelle, l'âme entrevoit de loin la lueur éternelle. Dans l'arbre elle frissonne et sans jour et sans yeux sent encore dans le vent quelque chose des cieux. Dans la pierre elle rampe immobile, muette, ne voyant même plus l'obscure silhouette du monde qui s'éclipse et qui s'évanouit, et face à face avec son crime dans la nuit.